แต่อยู่ที่นี่ In both of us, in all of us. อยู่ในตัวผม Inside you. Okay, good. Inside. No, let's not. We're not doing those jokes. We're not doing those jokes. Hi, I'm Edison. I'm DC. And welcome to Films React. We're here to watch 180 Degrees Longitude passes through us episode 5. Last week was very gripping. There was a lot of unsaid communication. Like there were lots of words that were unsaid. There was a lot of mystery behind a lot of the things. But we got to start the journey of the 2-day period grace without the mother, which some people are excited about. Wang and In had this journey across the bridge and he broke his leg or his ankle or fractured or whatever. And I think that was very interesting. It inspired me a little bit because it's just kind of like he developed an effort attitude. He was just kind of like, effort. You know, I'll go across the bridge, you know, screw the consequences. Let's see what happens and we'll deal with them later. And I think sometimes you need that in life because then you just kind of grow, you make decisions, you live through with them, and then things are okay. It's better to do things than to be like, what if? You know, what if? I think in terms of being in the headspace of what if, it's better to be in the headspace of, okay, I've done it and I've tried it and things might not have been the best, but at least I'm not always wondering. For me, what if I got a little bit of a mullet? It might have been the best choice and I might not love it out of all the hairstyles that I've tried, but at least I gave it a go. That's great. That's encouraging. I think people should be allowed to just do things, break a leg, regret it, but at least they did it. Because life is just, you know, not meant to be lived as a hermit in your house as an architect without love. I'm not an architect though. Yeah, so I think another way to read it is like, okay, I stepped out and I broke my fucking leg. And honestly, the health system in Thailand is top notch. It's great. If you're going to get your leg broken anywhere, I mean, Thailand's a great place. They awesome doctors and stuff like that. But I've had a broken leg. It fucking sucks. Like, not only that day, but then also the next while it's healing the cast and stuff like that. So, I mean, yeah. But the difference between a broken leg and a haircut is that hair grows back faster. I mean, also, like, sometimes people regret bangs. And not everybody can have bangs. It's true. Not everybody can have bangs. But he didn't do that. It gives Wang a reason to stay for the next couple of months to take care of him. I think he kind of regrets it because he's like, you know what? Normally I play it safe, and then I went out on a ledge, and now I broke my fucking leg. I should just continue to be a hobbit. No, I don't think. And that's what he's thinking right now, because it's like, I now have a medical bill. I have a leg in a cast, and now I have all this kind of stuff. That's what I would be thinking. I didn't see any regret in him. I think he was just chill about breaking his leg. I think it was cathartic for him to release the mental blockages that he put up for himself as a person. And that's what I related to. I think life is meant to be worth living and you need to have as many experiences as you can. And so that's my takeaway of it. And it's not like you don't think about the consequences, but it's more about him. At least he was so on the far end of overthinking or like just not exploring and not being curious and not being courageous. And his crutch, it was mental, you know? At least now it's physical and then he can let go of it. It's not necessarily the outcome. It's just shifting the mindset and being a bit more free. And I think for me, at least, I saw how many walls he put up. If he's dead, then he won't have any bills to pay. So yeah, that's good. Anyways, did you figure out what the symposium was about? I googled it. Plato Symposium. It's just like a bunch of philosophers talking about love. And that reminded me of Plato being platonic love. I don't know how that relates or ties in. What was like one of the loves being between an older man and a younger man, and the older man teaching the younger man things, and that's like a pure form of love or something. I don't know if that's the thing that ties into it, or it's more about him exploring if he can have love without the man,
that he loves. Oh, okay. Then so that makes a whole bunch of stuff, a lot of sense. Especially the Greeks and the Romans, they had this idea. They were like canonic. They were basically bisexual. The whole Greek society, but especially not only did they have what we would call, this is the whole anachronistic thinking and stuff like that. They would have heterosexual relationships and wives and stuff like that, but then also they would have what we would call homosexual relationships. But then also it would be more between someone who you would like mentor and mentee, where it was a love, but then also sometimes it would be very sexual. It's about also using love and also using sexuality and stuff like that, finding about life, but then also finding out about yourself. So using sex to only know about your body and self, but then also your thinking and your mind and stuff like that. So yeah, that makes sense. Yes, it sure does. Okay, let's get into I'm sorry, I'm just พี่สยามพ่อของแวงคือไอดอล Oh right, this thing happened as well. เขาบอกว่าเขาจะดูแลน้อง ที่จริงแวงไม่ชอบเหล้า ไม่ชอบไวน์เหมือนพี่สยาม นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมแปลกใจ ผมได้ยินมาตลอดว่าพ่อขี้เมา พ่อรถคว่ำก็เพราะพ่อเมา นั่นก็เป็นเรื่องที่อาเสียใจ นั่นเองก็ดื่มไม่ได้จิบ ผมอยากฟังเรื่องของพ่อต่อ Oh dear. 5 ปีที่โรงเรียนประจำจังหวัด พี่สยามเป็นทั้งเพื่อนที่สนิทที่สุด และเป็นพี่ชายที่รักที่สุด ยิ่งกว่าคู่ซี้ เหมือนคู่แฝด ด้วยความที่เขาเป็นคนเก่ง Closer than เป็นคน twins. เดียวของโรงเรียนที่สอบเข้าคณะสถาปัตย์ในกรุงเทพได้ อายังจำความตื่นเต้นของทุกคนในโรงเรียนได้ดี ผอ.ยิ้มหน้าบานไม่ Wait, the dad was also an ในวัน architect? ที่ประกาศเกียรติคุณนักเรียนดีเด่น What? แต่อาอินยังต้องเรียนต่ออีกปี โดยที่พ่อไม่อยู่ ใช่ เหมือนอะไรในตัวมันขาดหายไป แต่นั่นก็ทำให้อามุ่งมั่น ที่จะสอบเข้าคณะสถาปัตย์เหมือนเขาให้ได้ อยากเข้ามหาลัย Oh my god. แต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะทำได้ Oh no, never follow a boy. His whole life revolves around the dad. มีความถนัดเฉพาะทางด้านไหน เขาจะติวให้อาสอบเข้าให้ได้ So is the house like a shrine to the dad? You can feel him in all the textures. Oh my god. ไม่มีวันทิ้งน้อง It's ribbed for his pleasure. ไม่ว่าเขาจะเรียนหนักแค่ไหน เขามาติวให้อา This is the very symposium thing, isn't it? My god. I know that you're older, but... อาได้เรียนรู้ความสำคัญของเส้นหนึ่งเส้นจากเขา And then... น้ำหนัก ความแม่นยำ Strength, accuracy, and confidence. มั่นใจ Are you describing the line or the dad? อยู่ห้องเดียวกัน หอเดียวกัน อาไม่มีความลับใดๆกับพี่สยาม และพี่สยามก็เป็นคนเดียวที่รับฟังอาทุกอย่าง เรามีความฝันที่อยากจะไปเที่ยวด้วยกัน Oh. พี่สยาม The dad was his soulmate. อยากไปเที่ยวให้สุดขั้วโลกเหนือจนขั้วโลกใต้เลย พ่อกับอาอิน ก็เลยเจอกับคุณศศิวิมล He brought the photos? He brings them everywhere he goes. Okay. Old school pictures. It's just Photoshop. But... No, I'm talking about like Oh, like on the... just physical pictures. Like พอพ่อกับอาอินเจอคุณศศิวิมล แล้วยังไงต่อฮะ คุณศศิวิมลก็ตกหลุมรักพระเอกของเรานะซิ แล้วพ่อล่ะฮะ Eh. เขา
เขาไม่ใช่คนที่แสดงความรู้สึกออกมาอย่างโจ่งแจ้ง ไหนอินว่าพ่อกับอินไม่เคยมีความลับต่อกัน Uh-oh. อาไม่เคยมีความลับต่อเขา แล้วพ่อล่ะฮะ He's unraveling the knots. อาคิดว่าอารู้ใจเขา คิดว่าที่เขาตามอาไปซ้อมละครเวทีทุกเย็น ก็เพราะว่าเขาหลงเสน่ห์คุณสันติวิมล พ่อ เขาไป เคย แล้ว บอกอา Oh. กลายเป็นเพื่อนสนิท ไปไหนไปกัน สามเรา สยาม อินทวุฒิ Did he push the dad onto her? Yes, he did. อาคือพ่อสื่อ But he thought, ผ่าน That's what he wanted. right, because he didn't tell him. ตรงไปตรงมากล้าได้กล้าเสีย เขาไม่เคยปิดบังความรู้สึกว่าเขาชอบพี่สยาม นั่นล่ะ คุณจะสิวิมลล่ะ Right. อยากได้อะไรก็ต้องเอาให้ได้ And his ว่า mom, เขามีแต่คนพะเนาพะนอเอาใจ อาอินก็เลยผลักดันพ่อเต็มที่ She's the real villain of the season. Oh no. เหตุผล เขารักกัน แล้วก็ย่อมปรารถนาให้เขามีคู่ครองที่ดี I think it was one-way แบ love. บที่สุด แค่นั้นเหรอ เหตุผล เขารักกัน ใครบอกอา ศาสิ Right. พ่อล่ะ พ่อเคยบอกไหมฮะ He never said so. It's like his life is crumbling down. รัก His กัน worldviews. แล้วอินทำยังไง อาก็ถอยออกมา ไม่ใช่สามเราอีกต่อไป อาอยากให้เขามีอนาคตที่สมบูรณ์ Everything. ถอยมาอยู่คนเดียว เปล่า อาอินมีแฟน ก็เป็นธรรมดาของผู้ชายหรือเปล่า เรื่องนี้คุณสศิวิมลไม่รู้ ไม่เห็นจำเป็นต้องบอกให้รู้ Notice the thunder and lightning flash as he talks about stuff. โรสลิน เอ๊ะ ใช่ไหม แฟนอาอินชื่อโรสลิน โรสลิน เธอสวยไหม Mhm. Wang knows what's up. เยือกเย็นเหมือนลมพัดเอ่ยอยู่ริมแม่น้ ฟังดูดีจัง แล้วทำไมไม่ลงเอยกันล่ะฮะ ำเพราะอาจจะชอบอยู่ในทะเลลึก ที่ไม่มีใครหาเจอมากกว่า น่าเสียดาย อาอินเลิกกับเธอเมื่อไหร่ นานละ ก่อนหรือหลังที่พ่อจะแต่งงานกับคุณสศิวิมล หลัง เขาเสียใจไหมฮะ ใคร โรสลิน เอ๊ะ ใช่ไหม ฉันชื่อโรสลิน เลิกพูดเรื่องนี้สักทีได้ไหม มันไม่ใช่เรื่องที่แวงอยากจะรู้สักหน่อยอะเอาไว้ Oh my god. ผมว่าดื่มเยอะไปจะไม่ใช่เป็นยานะฮะ He's losing it. นั่นอีกแก้วเดียว Ooh. So Wang is like the storm that's come into paradise. นายอินทวุฒิไม่ใช่คนที่ดีอย่างที่ใครๆคิดหรอก Oh no. But Wang can see through him so แน่ easily. นอน Well, I'm saying he's เธอเสียใจ It's he has a fascinating. little bit more of his faculties. อาได้แต่หวังว่า ความเสียใจของเธอจะหายได้ในสักวัน เมื่อเธอได้เจอกับผู้ชายดีๆ สร้างครอบครัวที่ดีร่วมกัน อาอินพูดเหมือนอาอินเลวเสียเต็มประดา So Rosalind is real. I guess he didn't love her. อาจจะยิ่งกว่านั้นด้วยซ้ำนายอินทวุฒิไม่ใช่คนที่ดีอย่างที่ใครๆคิดหรอก ว่าทุกอย่างจะลงเอยแบบนั้น แหวงรู้ไหม ว่าอาไม่เคยให้อภัยตัวเองเลย The dad? Or Rosalind? เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่พ่อแต่งงานกับคุณสศิวิมล อารู้แค่ว่า ทุกอย่างมันไม่ได้สวยงามอย่างที่คิด Mm. มันไม่
ไม่ใช่อุดมคติอย่างที่คิดนี่คงเป็นสิ่งที่ค้างคาใจอาอินมาตลอด แหวงตั้งใจมาที่นี่ใช่ไหม No, how could he know where you are? มันเป็นเรื่องบังเอิญนะฮะ That's the only reason. Uh-oh. Uh-oh. ขอโทษ ขอโทษ อาอินทำไป เพราะอาอินรักพ่อมาก ยิ่งกว่ารัก พี่สยาม คือพี่ชายที่อาบูชา ผมรู้ พ่อก็รักอาอินมากเช่นกัน It looks like Wang wants to like Kiss him. เป็นของพี่สยาม he's just so he wants to take care of him. And is in such pain. พี่ไม่มีวันทิ้งน้อง แต่กลับทิ้งเขาเอง ทิ้งเขาเอง ผมก็จะไม่มีวันทิ้งอาอิน Eh? What? This is too soon in your friendship to always be there for him. I think Wang wants to be his dad. This is a bit psychological. Are they The dad's there blessing them as a ghost.อาอินพักผ่อนเถอะนะฮะ Ooh, that's spooky. It's kind of spooky. It's kind of แหว spooky. ง ฮะ ถ้าอึดอัด มานอนบนเตียงด้วยกันก็ได้นะ Oh my god. Oh my god. I don't know what's going on. I do know what's going on. Oh my god. No, I don't know what's going on. I do know what's going on, but psychologically, what is going on? อาอินอยากได้อะไรไหมฮะ เปล่า Do you need anything real quick? Me? Need a hug? Stop thinking. I can see you thinking. In เก้าอี้ยาวอึดอัดไหม No. Can I sleep in the bed with you? wait, he's going? He's crossing the bridge, the metaphorical bridge between the Chase Lounge and the bed. The metaphorical bridge between uncle and nephew. Okay, so that's not close or anything like that. So It's still closer than before. they're not like touching. But you can feel their aura. Or at least their heat. Not their heat, like That's hard. you can sense them. You can sense them. You can hear them breathing. เรื่องอะไร Sex? What? What are you okay with? ที่ผมลากเส้นนั้น Oh. มาที่นี่ ไม่ แล้วอาอินรู้สึกยังไง รู้สึกเหมือน เวลาหมุนกลับมาใหม่ เวลาที่ผ่านไปแสนนาน Turn back decades and now I can get to do it with your father again through you. No. That's not the story. That's not the narrative. แสนนาน Oh god, it is the narrative. Oh no.
No, wait. Do I support? I don't know. พ่อ The dad's in the middle. The ghost. เหมือนเขาอยู่ด้วยกันตรงนี้ Yeah, he's giving them the blessing. That's what he means. ไม่ใช่เขา Okay. แต่ยังคงเป็นเขา It's you. You're like him, but it's you. พ่อยังเหมือนเดิมเสมอ แล้วแวงล่ะ แวงรู้สึกยังไง Transference. ผมรู้สึก I'm okay with it. I'm very conflicted. ว่าพ่อที่ผมตามหา แต่อยู่ที่นี่ In both of us, and all of us. อยู่ในตัวผม Inside you. Okay, good. Inside. No, let's not. We're not doing those jokes. We're not doing those jokes. Alright. I'm not doing those jokes. But are we though? We're not. We're better than that. Are we though? Oh, the hands are moving. Oh no. Uh-oh. Okay, wait, they're stopping. But his hand is going to his heart. Wang's was going over to him. Oh, they're so close. The line divides their hands. Closer and closer. Oh my gosh. There is a line คืน there. นั้นผมนอนฟังเสียงฝน และเสียงหายใจแผ่วๆ สม่ำเสมอของอาอิน Slow and steady. Uh-oh. มันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ ยากจะอธิบาย เหมือนได้ค้นพบ แต่ก็ไม่เจอ เติมเต็ม แต่ก็ว่างเปล่า เหงา แต่ก็อบอุ่น และในสำนึกสุดท้าย ก่อนที่ผมจะหลับไหล ผมรู้สึกว่า เราใกล้กันจนเกือบจะชิด แต่ไม่ใกล้ไปกว่านั้น เหมือนปริศนาที่ใกล้จะคลี่คลาย แต่ก็ยังมีเส้นอะไรบางอย่างที่ลากผ่านเราทำให้ผมยังเอื้อมไม่ถึงคำตอบ คำตอบที่ผมเฝ้าตามหา Why my dad had to ตอน die. นี้ผมรู้แล้ว ว่าอยู่ข้างๆตัวผม Inside him. และอยู่ในตัวผมนี่เอง So close, but yet so far away. เช้าวันรุ่งขึ้น ผมรีบตื่น Oh my god. เช้าให้อาอิน Oh no. What is he doing? จะทำทุกอย่างด้วยความ I mean, he's อา trying. อินสอนเรียนรู้ที่จะดูแลใครสักคน Oh, and he's reading gay propaganda. ที่จะรู้จักใครสักคน เพื่อที่เขาจะเชื่อใจ และวางใจผม Oh? เพื่อที่ผมจะไขปริศนาทั้งมวลให้ได้ What is the big secret? There's still more secrets? Wait, he's wearing underwear, right? Right? No? Yes? Oh, he's got a little There's a towel loincloth. there. Okay. I can't believe... This is more intimate than anything. กลัวแวงไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ทืบอาให้จมดินนะสิ อาอินยอมเหรอฮะ ดูเท้าแต่ละข้างสิ ไม่รู้ใครจะจมดินก่อนกัน โถ่เดี่ยงขนาดนี้จะสู้ได้ยังไง แต่ถ้าหายดีแล้วเราก็ไม่แน่ งั้นผมจะรอจนอาอินหายดีนะฮะ Like physically fight? But you're an architect. And you said you weren't into sports. But he was I Talking think about he was. sex fighting. Fight sex. แวงมีเพื่อนสนิทไหม That is a ใครๆก็ต้องมีเพื่อนสนิท interesting category เพื่อน on. สนิทเหรอฮะ เปล่า Never mind. Wrestling. It's wrestling. Oh yeah, ผม a category on wrestling site. แฟนล่ะ เคยบอกว่ามีแฟนนี่ ฮะ ไม่รู้จะเรียกแฟนได้หรือเปล่า เขาบอกบาง He was his father. ทั้งร่างกายและจิตใจ เขาถูกรุ่นพี่ รุ่นเดียวกัน แม้แต่รุ่นน้อง บูลลี่ว่าไอ้หน้าตัวเมีย ไอ้ตุ๊ด พ่อแม่ส่งมึงเข้ามาขุดทองที่นี่หรือไงวะ
มันเจ็บปวดโหดร้ายไม่ว่าใครก็ตามที่โดนย่ำยีจากไอ้พวกที่หลงตัวว่ามันเป็นเจ้าโลกใครก็ตามที่ไม่เหมือนพวกมันส่วนใหญ่คือไม่ปกติสมควรเหยียดหยามซ้ำเติมเพียงเพราะกลบปมด้อยและความขี้ขลาดของพวกมันเองผมก็เลยเข้าไปหาเขาเอื้อเฟื้อความเป็นมิตรให้กับเขาผมทำไปด้วยความเห็นใจบริสุทธิ์ใจนั่นทำให้ผมเรียนรู้ว่าไม่มีวัน Us? ที่คนจะเป็นคนเท่ากัน Us? You and In? The gays? The gays? Us? Everyone's hair is so shiny. Oh my god. เรา Sound like your father. อ่า That's what attracted me about your father. ชื่นชมในความกล้าหาญของแวง แล้วอยู่มาวันหนึ่งเขาก็บอกรักผม Oh. รักที่ไม่ใช่รักแบบเพื่อนแต่มันมากกว่าเพื่อน His little buddy had more courage? Unless... แล้วแวงว่ายังไง Unless it was the same thing that happened. But In... ผมยอมรับนะว่าพอได้ยินผมนิ่งอึ้งคิดอะไรไม่ออก Then think gay. มีความกลัวบางๆกั้นเราไว้ที่มีความกลัวมากกว่าผมเสียอีกนั่นแหละฮะ What? เรื่องราวของเด็กสองคนที่เหงาและหวาดกลัวเพียงแต่เรากลัวกันคนละอย่างเขากลัวคนอื่นกลัวไม่ได้รับการยอมรับจากใครๆเราเลยขีดเส้นทางชีวิตไว้ไม่เหมือนกันเขารักเรียนสอบเข้าคณะที่ใฝ่ฝันในมหาวิทยาลัยได้สมความตั้งใจมีสังคมใหม่ๆแล้วเราก็ค่อยๆหากันแต่ผมก็ดีใจที่เขากลับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้สำเร็จผมกลัวที่จะต้องยอมสูญเสียตนเองเพื่อกลับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคม แม้จะต้องเหงาก็ตาม แปลกนะผมเล่าทำไมก็ไม่รู้ที่จริงผมก็ไม่ได้ปิดบังอะไรหรอกแต่ไม่รู้ทำไมผมอยากเล่าให้อินฟัง His junior loved him but didn't want to be in a relationship because he didn't want to get bullied. ขอบคุณ He told him, บางที but like he said, they were both afraid. อะไรสักอย่า They ง both had this fear ในตัวใครสักคน of going any ต้ further. องแลกด้วยการเปลือยตัวเราเองก่อน แล้วเราถึงจะพบสุดแค่ไหนบอกอร่อย อร่อย อร่อยมาก อร่อยจนกลัวจะติดใจ ผมอยากฟังเรื่องพ่อต่อ ความสัมพันธ์ของเขากับศศิวิมลไม่ดีขึ้น แววตาของพี่สยาม เหมือนคนที่มีความทุกข์แสนสาหัส That was episode 5 of 180 Degrees Passes Between Us. How are you feeling over there? I feel like I'm still confused about the conversation, but I'll figure it out once I edit it and rewatch the subtitles. There's a lot of distance closing in this episode, but I think also just like exploring all the parallels with it's strange because it feels like Wang wants to be his dad and then he's also taking care of In, and then it's a weird amalgamation of them trying to fill the hole that the dad left behind, but then also I wonder if they can discern or not, or how much that is impacting their feelings. And if it is, I don't know, like, is it strange for them to be kind of for living or making up or trying to relive
those feelings with someone else. I don't know. I just don't know how to like think about it. But I think also with Wang's story about him protecting another kid, that kind of just opens up more about like how he could understand In through his junior. And so there's the relationship that he had at boarding school must have been very similar to what In and his dad had. And so he could sort of gauge the amount of affection that was between them. The only thing is, In made it out to seem like that nothing happened. But he also said it was a mistake. You know, In's saying we were best friends. And then I set him up with your mom. And it sounded like, you know, his own insecurities got in the way of him. And he assumed that the dad didn't love him. And that he only figured out that, you know, because the dad didn't communicate those feelings, that they got pregnant and it was too late to go back and change things. And so like, did they have like a conversation or a confrontation like afterwards? And then did something happen? And then is that what they regret? Or like, yeah. I mean, it's still interesting how all the pieces are coming together, but it's just the psychology. It's just, I think for me, I'm uncomfortable because I don't know. I like boundaries. Like, I don't know where to put the lines in between, like, how much they're like trying to relive the dad thing, and if that's healthy or not. Like, and if it's not healthy, is it still fine? Like, I think this series it's going to beg for a rewatch. And that way you can get the deeper levels. I just know myself, I'm going to have to watch it. I'm going to see it one way when I watch it the first time, then after knowing the knowledge, then coming back and seeing the layers, you get in different. So I like series like that. The layers, like I was mentioning before, it was kind of like with the storm coming in, and the Wang could be the storm to N's peaceful, calm life, and then causing all of this destruction, but then it also was something needed to kind of upend things. And it was, I think it was also, maybe I was reading too much into it, but also the thunder and lightning at those particular places when he asked certain questions and how N was feeling about those questions and actually getting deeper and deeper and deeper. Wang pointing out, yeah, you said that, okay, they were together, but who said that? That my dad loved my mom? Who said it? Oh, my mom, but did it come out of his lips, or were you thinking that? And that was very interesting because that was N's fear. And then with Wang coming and saying, okay, he had a very similar story with his junior saying that he loved him more than friends. And the one thing that was stopping them both was fear. And it really wasn't anything else. And that was the parallel for both of their relationships, was fear stopping them. But then N saying, okay, well, you know what, maybe we get a chance again. Maybe he got a chance again, but then also Wang seeing it as him getting a chance again. And maybe them both not having that fear. It is kind of tricky and kind of messy right now. And I think as we go along with the story, we'll see that. But it is kind of messy because how much is that the dad, but then also, I guess, in seeing Wang being that protective with someone else, maybe it's not so much as him seeing the dad, but those qualities of the dad that he was attracted to, maybe he's now attracted to Wang. But it is for someone who does want like lines and stuff like that. This is messy. Sometimes messiness is attractive. This is so good. It is just so. It's interesting how they're taking it slow. Like, there are moments where they could comfort each other by like physically touching, but they never cross that. And so it's just, I guess they do have a sense of maybe it's too soon to act on any feelings at the point, which is also interesting that they have that foresight. So it's like a very defined balance between
I guess just like understanding how their relationship is progressing and what's appropriate. What's the sort of invisible force that's stopping everything from coming to like an escalation of passion or whatever. It's also like, I remember that metaphor that you were talking about earlier about, which is very apropos, about the line in the bed that was between them. Like the line on the sheets, even though they were close and they got close, but there was this line that was divided us. And even Wang talked about the wall between them and just how close and what is that wall. And I don't know, it's maybe that old specter of fear. I don't know. So as far as the relationship and stuff like that and rooting for them, I don't know where I stand with that. But it's interesting. And that's why I guess my analyst is more in the story and then with all this, because I don't know if I'm like, should I be rooting for them or whatever? But honestly, I think it's fine as long as it doesn't become like a role play of like, you're your dad. And he's like, I'm my dad. You know, that's fine. That's fine. I think as long as they don't do that, I'm good. Well, thank you everyone for watching our reaction to 180 Degrees Longitude Passes Through Us episode 5. Let us know your thoughts and all that good stuff. And think about subscribing, following us on Twitter, and hopefully you enjoyed our reaction. And we'll see you next week. Take care of yourself. Bye, everyone. see you later.